mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona wopirira mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona. Tithokozeso Mulungu makamaka pamenenso tiliso ndi nthawi ino pa programu yathu ino yakudziwa Baibulo Langa, ndipo pa tsiku la lero muli ndine mbale wanu Vinjero Gondwe. Tsopano pano mu phunziro lathu lomaliza buku limene la Numeri. Taphunzira maphunziro kapena tikhala kuphunzira maphunziro 12, ndipo ili ndi la namba 12 limene tikuliphunzira lero komaliza. Buku limene la Numeri taphunzira zinthu zambiri makamaka zimene inu ndi inenso lero ngati akhristu tikuzophunzirapo, ngakhale nkhani inachitikira ana Aisraeli mu chipululu pamene anali ndi ulendo olowa mu dziko la malonjezano. Ndi chinthu chabwino kuti takhalira limodzi, komanso mwina kwa ena mwina mapulogalamu ena tinasemphana nawo, tikuzokupatumizirani pa WhatsApp kugwiritsa ntchito nambala iyi 082766018 imene tikuzokuthandizirani kuti mulandirenso maphunziro ena onsewo amene taphunzira pa buku limene kuchokera buku limene la Numeri chapter chake cha kapena buku limene la Numeri, koma lero tikhala tili mu chapter chake cha 27 chimene tilenge mu phunziro lathu lomaliza, phunziro la namba 12. Chapter 27 tiphunzira kuchokera verse 12 mpaka verse 23. Tikumbukire kunena kuti pamene tikuphunzira chapter ichi ndi yofunikira kuti tizikumbukire kuti inali nthawi imene Israeli kwa zaka 40 atsogoleredwa ndi Mose. Ndiye nafika nthawi yonena kuti tsopano Mose ulendo wake wafika pamapeto. Pamene wafika pamapeto ulendo wake, panali kufunikira kuti Mose kapena Mulungu kapena Israeli akhale ndi mtsogoleri wina amene atsogolere ana a Israeli. Ndetiona kuti pafupifupi kwa zaka 40 Mose anali mtsogoleri wawo pamene anawayendetsa choka ku Egypt ukafika apa tsopano kuti akulowa mu dziko la malonjezano. Timakumbukira bwino tikaona buku la Exodus chapter 3 verse 11, Mulungu atamufikira Mose kuti atsogolere ana Israeli. Mose anadandaula kuti ineyo zingatheke kukayima pamaso pa Farao. Analodzikayikira kuti izi zingatheke kupanso kulankhula kwanga. Zinali zomuvuta Mose mmene ankaganizira. Koma kufika pamene tafika apa tipeza kuti Mose anali mtsogoleri wabwino, mtsogoleri wamphamvu, ngakhale zinaposa mmene iyeyo amaganizira pachiyambi. Komabe ngakhale anali kuti amadzikayikira Mose, koma Mulungu anakonzekeretsa Mose. Chifukwa pa zaka 40 zoyambirira atabadwa, mwana wa Farao atamutenga, inali zaka 40 zoyambirira zimene Mose anaphunzira khalidwe la Heberi komanso khalidwe la Egypt. Chifukwa pakhala mu nyumba ya Farao wa ku Egypt, koma mtundu wake unalowa ku Aheberi, Ayuda. Ndiye kuti tipeza kunena kuti iyeyi amaphunzira kwa zaka 40 kuphunzira mitundu iwiri, aku Egypt komanso abale ake Ayuda. Ndipo zaka 40 zimene zali kumeneko timaona kunena kuti zaka zina 40 anapita kukhala kutali, atathawa ku Egypt anakhala zaka zina 40 ku dziko lakutali. Amaweta zinyama kapena ziweto zosiyanasiyana, mbuzi, nkhosa ndi zinthu zina zimene anakatha kuweta nthawi imeneyo. Zonsezi izi zinali zomukonzekeretsa. Ndipo zaka zina 40 zimene tikuziona apazi anatsogolera na Israeli ukafika dziko la malonjezano. Ndiye tikuona kunena kuti Mulungu anamukonzekeretsa ndithu ngakhale iye amakayikira. Komabe ngakhale anakonzekeretsedwa chonchi, komabe pokhala munthu nthawi zina anthu ena amankayikira. Azibale ake a mu Israeli momwe amankayikira. Monga tikuona buku la Exodus chapter 2 verse 14, timapeza kuti anthu ena amakayikira kuti iwe zona wakutuma ndani, amafunsa wakutuma ndani kuti udzatitenge ife kuti tulutse muno.
Komanso mwene mukumbukire Mose Mulungu akuyankhula naye pa chitsamba paja anamuwuza Mulungu kuti nanga ndikapita koko anthu akanditsimikiza bwanji kuti mwandituma. Anampatsa zizindikiro. Ndipakenso kuti atapita kuja anakhangati wadziwiratu kuti anthu akamfunsa ndani amatsota. Iwe wakutuma ndani? Ndanthu amangayikira ndi uyu Mose angatitsogolere ife. Komanso sipokhapo tikaona buku la Numeri chapter 12 verse 2, chapter 16 verse 3, komanso chapter 16 verse 13 and 14 buku limene la Numeri. Enaso amaona ngati mphamvu zake zinali zochuluka kwambiri. Namati iweyo kodi uli ndi mphamvu zimene anakupatsa mphamvu zimene zindani? Amamukayikira ndithu. Ndeti kuona kuti pa ulendo wake sunali wongoyenda wa straight ayi. Mulungu anamutuma, Mulungu anamukonzekeretsa, koma anthu amapitirizabe kumukayikira. Tikaona buku la Numeri chapter 12 verse 6 mpaka verse 8, Baibulo limafotokoza kuti ubale wa Mose ndi Mulungu unali wosiyana ndi anthu ena. Chifukwa Mose ndi Mulungu amayankhulana maso ndi maso. Pamene azinenera ndi anthu ena sizinali choncho. Ena amatoyankhula nawo kumaloto, masomphenya. Koma Baibulo pa buku la Numeri chapter 12 verse 6 mpaka 8 akuti ubale wa Mose ndi Mulungu unali wosiyana natu ndi anthu ena. Ndeti kuona ndithu kuti Mose pamene anali mtsogoleri, anali mtsogoleri wosiyana ndithu ndi anthu ena. Tikaona buku la Numeri chapter 20 verse 11 mpaka 12, pamene timapeza tsopano kuti ulendo wa Mose unayamba kusokonekera. Akutsogolera Israeli, Mulungu anamuwuza akayankhulane ndi Thanthwe, koma iye chifukwa chokhumudwa anakamenya. Pamene Israeli amadandaula madzi, Mose Mulungu anamuwuza kuti musakamenye, anamuwuza kuti akayankhulane, koma iyeyo anakamenya. Anamenya mwala. Madzi anatuluka ndithu. Koma chimene chinavuta tsopano Mulungu anati malinga ndi mmene mwachitiramu basi tsopano zatha basi za ulendo uno simukalowa nawo. Ndi pamene tikulowa chapter 27 ndimafuna kuti tikumbukireko ndithu pamene situmaliza phunziro lathu kumene Mose tachoka naye. Ndipo kufika pamene taona paja kuti Mose sakalowa chifukwa chokuti Mulungu anamuwuza kuti kayankhule, iye anakamenya. Ndi chapter 27 verse 14 akunena kuti popeza munapikisana nawo mawu anga m'chipululu cha Zini, potsutsana nane khamulo, osandipatula ine pa madziwo pamaso pawo, ndiwo madzi a Meriba ku Kadeshi m'chipululu cha Zini. Ndi Mulungu akumuwuza kuti sukalowa ukuku chifukwa ndikufuna ndikukumbutse. Mwina wayiwala chimene popeza pano dziko lija mwaliyandikira kwambiri, ndi ukusukalowa chifukwa cha zijazo. Nizimene Mulungu akumukumbutsa. Zija unachita zija, unapeputsa mawu anga pamaso pa khamulo lonse la Israeli. Ndi Mulungu akumuwuza kuti izi zichitika chifukwa cha zijazo. Ndi tsopano pa zomwe tione tipeza kuti Mose tsopano anayankhulana ndi Mulungu pamene masiku ake akupita mapeto. Pali zinthu zina zimene mwina anthu sitingazione mofanana. Nzomveka kuti sitingazione mofanana ndipo. Pala anthu ena amakonda kuti, anthu ena akhoza kukonda atadziwa tsiku lawo lomwalira. Mwina munthu akudwala kwambiri, ali mchipatala, ndi mwina dokotala atawuza kuti mmene mudwalira mutu, mwina chaka chino simutha inuyo, ndi mudzikonzekera. Pala anthu ena akhoza kukonda atamva, chifukwa mwina zikhoza kuthandiza kuti akozedi zinthu zina zimene ayenera kukoza. Koma pala anthu ena mwina sangafune kumva zimenezo. Anthu ena amangofuna kuti basi idzakukhala ndithu yadzidzidzi basi. Koma Mose anali ndi mwayi chifukwa Mulungu anamuwuza kuti sulowa umu. Pamene awo akulowa masiku ako ayandikira. Ndoti Mose amene odziwa ndithu kuti ineyo ngati zitenge masiku 3 Israeli kukalowa umu, ine pa masiku 3 wandikufa. Ndoti Mose anali kuti akudziwa ndithu za mmene moyo wake uli. Ndi pamene masiku ake akupita kumapeto tsopano, iye anatipezerapo mwayi kuti ine ndisanafe pali zinthu zina zimene ndifuna Mulungu ndine tiyankhulane. Ine ndikupezani komweko. Koma pamene ndili ndi moyo pano, ndikufuna izizi tiyankhulane. Apa ndiyata kumaliza zaka zake 40 kuti alowe mu dziko la malonjezano. Chapter 27 verse 13, Mulungu anamupatsa mwayi Mose kuti usanafe
mwayi wako ndi tate ndioneni mwayi umene anampatsa verse 13 akunena kuti utaluona iwenso udzayitanidwa kunka kwa anthu a mtundu wako monga anayitanidwa Aaroni m'bale wako. Ndakumuwuza kuti dziko la malonjezano ungoliona, mwayi umene ndingakupatseko ndu ingoliisuzumirako, chifukwa ukaliona nawenso ulibe nthawi yayitali, chifukwa nawenso udzayitanidwa ku dziko la anthu a mtundu wako. Ndiye Mulungu akumuwuza zimenezo chifukwa kenchana kuti masiku ake atha salowa nawo, tsiku lero samwalira angoliona. Ndiye kuti pamene Mose amasuzumira amaona kuti basi nenda ona ndithu basi zatha. Pamene tikupitiriza kuphunzirabe, tsopano tiona nokuti pa vesi yake ya 12 ndi vesi yake ya 13, tiyeni vesi 12 ndi 13 ngakhale 13 tinayiwerenga kale, koma tibwerezenso vesi 12 ndi 13. Ndipo Yehova anati kwa Mose, kwera phiri ili la Abiramu nupenye dziko limene ndapatsa ana a Israeli. Utaluona iwenso udzayitanidwa kunka kwa anthu a mtundu wako monga anayitanidwa Aaroni m'bale wako. Ndakumuwuza kuti ingokwera pa phiri apo ukalisuzumire, chifukwa nawenso uyitanidwa kumene m'bale wako Aaroni anapita. Akumuwuza kuti nawenso ufa patukwamba zoti Aaroni nayenso anafa. Ndakumuwuza kuti iwenso ulowera komweko ndikozeka, koma mwayi wanga womaliza ndi ingosuzumirawo. Sindodziwa inu ndine lero Mulungu atatipatsa mwayi kuti pangani chinthu chomaliza mukhozopanga chani? Pala anthu ena akuzoti ndikamwe mowa komaliza, pala anthu ena akuzoti ndikapangiza kuti komaliza, ndikapangiza kuti komaliza. Koma n'chimodzimodzi ifenso mmadzi kuti Mulungu amatipatsa mwayi womaliza. Palibe amene amadzi kuti amwalira liti, koma aliyense amafunika adzidziwa kuti mwina ndimwalira lero. Nditi mwayi womaliza umene Mulungu akutipatsa ndi lero ndi pano. Kodi niyo mwayi wanu womaliza mupanga nawo chani? Lero ndi pano. Mose anapatsidwa mwayi womaliza, ndipo tikuona mmene anawumalizira. Akasuzumire, akaone dziko limene ntchito yonse wagwira ija kwa zaka 40 ikuthera pano, koma sapitiriza ntchito ija. Ngakhale sitikudziwa kuti kodi ifake nchani Mulungu anamulola kuti akangosuzumirako. Ndazina timatoka mafunso kuti Mulungu anamuloleraje kuti angosuzumirako. Sizinakatheka kuti Mulungu atsamuonetse nkomwe. Koma bene ndimakhulupirira kuti Mulungu anafuna kuti adziwe chomwe akusemphana nacho. Chifukwa mukumbukira kugwira ntchito ya Mulungu kwa zaka 40 kutenga ana a Israeli kuti akafike dziko la malonjezano, koma walephera. Walephera ifake ncha zimene anachita. Ndiye Mulungu akumulola kuti angosuzumire ifake nchani. Ndiko kuti Mulungu amafuna kumuthandizira kuti adziwe kuti ichi chinthu chimene osemphana nacho, ntchito ija wagwira ija, koma ifoti sunandimvere pena taona zimene osemphana nazo. Ndicho lingasuzumire, akasuzumira aone kuti dziko ija ndi Langa ndi uchi chonchi uraone. Ndipo atamuonetsa izi ngakhale buku la Numbers silinanene kuti musanatani, koma chimene imanisangalatsa buku la Deuteronomy linanena. Buku la Deuteronomy chapter chake cha 3 verse yake ya 23 mpaka verse yake ya 25 ananena izi pa verse yake ya 23. Ndipo ndinapempha chifundo cha Yehova nthawi yomwe ija ndikuti, Ambuye Yehova, mwayamba inu kuonetsera mtumiki wanu ukulu wanu ndi dzanja lanu lamphamvu, pakuti Mulungu ndani mwamba kapena pa dziko lapansi wakuchita monga mwa ntchito zanu ndi monga mwa mphamvu yanu. Ndi Mose akumuwuza Mulungu kuti Mulungu taona mwachita kale chinthu cha mtengo wapatali, ndikupempha chifundo chanu. Mwayamba inu kuonetsera mtumiki wanu ukulu wanu. Mwayamba kale kuonetsera mtumiki wanu ukulu wanu kuti chani? Nkhani ngakhale yambira panjira koma ndi zimene zili ku Numeri kuja chapter 27. Mulungu amuonetsa Mose dziko lija. Ndi Mulungu akuti mwayamba kale. Mwina zimakhala ngati mwina anthu ena linamba tapemphako mwina munthu kumpempha zathu ndalama. Amwene ndifuna mundigere ku 1000. Ndi munthu chamazapesa nthumbo rutsa ndalama zambiri. Koma singopatsa 1000 ndi upatsa 600. Atenga 600. Azileka imodzimodzi 1, 100, 200, 3, 4, 5, 6.
noma ndazi noma tamalizani mwayamba kale ino mukawanitsa sizo zina kalipo ndi zimene somosa amene kuti mwayamba kale muonetsa kale ukulu wanu tangodzimalizitsani pa vesi yake 26 pa vesi yake 25 makamaka ndiwoloketu ndilione dziko lokomali lili mtsidya la Yordani mapiri okoma aja ndi Lebanoni nakuti mwayamba kale tandiloleni ndiwoloke Mulungu ndilione dziko lokomali zimene Mose akuyankhula kwa Mulungu mwayamba kale zabwino tangondilolani koma Mulungu ananena kuti chani pa vesi yake 26 koma Yehova anakwiya ndi ine chifukwa cha inu sanandimvere ine ndipo Yehova anati kwa ine chikwanire usaonjezenso kunena ine za chinthuchi. Ne Mulungu anamuwuza Mose kuti zikukwanire usaonjezenso kunena za ine zokhudza kuti ukalowe mdziko limeneli basi usakambenso. Ndali pamene Mose akupempha mu Numeri chapter 27 buku la Deuteronomy kutionjezerani tilofolo zoti atamuonetsa ndiri cholinga ikene choti angodziwa zimene akuphonya ndithu. Ne Mose atasuzumira mmene ndaoneramu Mulungu moti simungatimvere chisoni kuti ndikalowe ndikaone chonde ndiloleni. Ndi Mulungu akuti azikukwanire basi usakambenso za nkhani imeneyi chigamulo chinachitika kale kuti sukalowa koma ndimangofuna uone kuti uzindikire kuti zimene usemphana nazo zimenezi. Ndeti kuona ndithu kuti Mulungu anamuonetsera ncholinga kuti adziwe zinthu zimene iye akusemphana nazo. Ndi pamene betu upitiriza kuona tikuona Numeri chapter 27 verse 15 mpaka verse 27 tipeza no Mose no atanoliza lephereka kuti sakalowa. Mose anali mtsogoleri wosiyana ndi atsogoleri ambiri. Sakalowa afa koma zimene anachita Mose zosiyana ndi zimene inu ndine mwina tingachite. Ndazi zina timaziona mwina boma likamasintha mayiko ambiri. Boma linali kalowa limene aja analimo aja anamaliza ndalama zonse. Tapeza kumuli ndalama zochepa. Ukapitanso dziko lino kavuta aja awaso azeratere. Koma Mose anali mtsogoleri wosiyana ndi atsogoleri ambiri. Pamene anamuwuza Mulungu kuti sukalowa anakakhala ngati mmene tilili ife lero tinakafuna kuti zinthu zambiri ziwonongeke. Koma Mose sanatero. Ndi vesi ya 15 mpaka vesi ya 17 mapeza kuti Mose tsopano anayankhula zinthu zina zimene zili zofunikira kwambiri kwa ifenso lero. Pa vesi ya 15 ndipo Mose ananena ndi Yehova nati, Yehova Mulungu wa mizimu ya anthu onse ayike munthu pa khamuli wakutuluka pamaso pawo ndi kulowa pamaso pawo, wakutulutsa ndi kulowalowetsa, kuti khamu la Mulungu lisakhale ngati nkhosa zopanda m'busa. Mose ananena kuti popeza mwano kuti sindilowa ndifa, koma chimene ndingapemphe mawu anga omaliza ndi awa: pamene ine ndikufa, Mulungu mulole kuti pakati pa ana a Israeli pakhale mtsogoleri wina. Mulole ndinu. Chifukwa chake ndi chani? Akuti pakakhala popanda mtsogoleri zizakhala ngati nkhosa zopanda abusa. Ndi inuyo Mulungu ine ndavomekeza kuti ine moyo wanga supitirira. Koma pamene ine ndikupita ku manda, ndikufuna ndikupempheni kuti anthu awa musasiye chonchi. Pakhale munthu wina amene adzagwire ntchito imene ndimagwira ineyi. Anthu asasokonekere. Tangoganizana zitsogoleri onse tamakhala ndi zinthu zimene atsogoleri pa mpingo, atsogoleri a dziko, atsogoleri a klabu, kaya mafumu, aliyense atamakhala ndi zinthu zimene zibwanji. Ena timaona akamafuna kuchoka pa udindo kaya ndi mafumu kaya ndi ndani, tinaonapo malo ena amatogulitsa mitengo ya manda kuchecha yonse kutere adzolini tsopano zonole zinthu zopita kumapeto izi. Koma Mose sanayende mtima umenewo. Anati pamene ndikuchoka sindifuna anthu awa awonongeke. Sindifuna kuti anthu awa akhale chonchi. Ichi ndi mtima ukapena uwu ndi mtima umene mtsogoleri amene ukhala nawo. Ofunira ena zabwino ngakhale iye akuchoka pa udindo.
koma munakakhala inu mwanji kapena ndinakakhala ine mwanji. Mwina pofuna uchoka tinakathamawo ulankhula zinthu zina zonse ndinolankhula koma Mose akutipeza ayi tisakhale ndi mtima umenewo, tiyeni tichite chifuniro cha Mulungu. Ndipo atapempha izi zinachitikabe ndizi. Mulungu tsopano anamumva pempho. Tikumbukira atapempha kuti afuna ulowa, Mulungu anati usakambenso, koma atapempha izi zoti mbakhalinso kwina, Mulungu anamva pemphero. Vesi ya 18 mpaka vesi ya 23 akunena kuti pa vesi 18, ndipo Yehova anati kwa Mose, utenge Yoshua mwana wa Nuni, ndiye munthu mwa iye muli mzimu, nuyike dzanja lako pa iye. Ndiye Mulungu ananena kuti utenge Yoshua pa vesi ya 19, nimuyike pamaso pa Elieza wansembe ndi pamaso pa khamu lonse, nulangize pamaso pawo. Ndiye Mulungu akunena kuti chimene uchite ndi ichi. Popeza wanena kuti pafunika ndi mtsogoleri, tenga Yoshua. Ameneyi akhala mtsogoleri wabwino. Umuyikize manja pa iye, chifukwa iyeyi amene adzatsogoleri. Ndipo ukatero umulangize pamaso pa ana a Israeli. Zisachitikire kumbali. Usangosankha kumbali kungoti mtsogoleri ndakupatsani nduyu ayi. Koma zonse Israeli ione. Zonse Israeli idziwe. Iwe ukamachoka pasakhale kulimbana apa. Koma Israeli adziwe mtsogoleri. Pamene amasankha Yoshua, chinthu ine chosangalatsa nchito, tikabwera buku la Exodus chapter 17 verse 13, timapeza kuti Yoshua anathyolako Amaleki, anamenya nkhondo, anali munthu woti akudziwa zabwino za nkhondo. Numeri chapter 4 verse 6 mpaka 9, timapeza kuti Yoshua anali mmodzi mwa azonda amene anatumidwa aja, amene anabweretsa uthenga olimbikitsa anthu. Anawuza kuti tisade nkhawa, ngakhale anthu wala anthu amphamvu zili motere, koma tili ndi Mulungu tiyeni tisaope. Zimene Yoshua amawuza. Ndiye Mulungu akunena ukasankhenso ameneyo. Ndiponso akunena kuti Yoshua apa pa verse 19 akunena kuti munthu wa mzimu. Amafuna kutanthauza kuti chani. Timazionanso buku la Deuteronomy chapter 34 verse ya 9 amanena kuti, ndipo Yoshua mwana wa Nuni anadzala ndi mzimu wa nzeru, popeza Mose adamuyikira manja ake, ndiye ana Israeli anamvera iye, nachita monga Yehova anawuza Mose. Akuti Yoshua analodzaza ndi nzeru, ndi mzimu, chifukwa kuti Mose anayika manja pa iye. Akuti Israeliso anamvera iye. Tangu kuziganizirani zimenezo. Ndiye kuti Mose akuchoka, koma mtsogoleri alipo amene apitirize kugwira ntchito ya Mulungu. Izi Mulungu sanafuna kuti Mose angouza Yoshua kuti ndiwe mtsogoleri basi, sanafuna kuti zitero, koma kuti izi zichitike pa chapter 27 verse 20 akunena kuti, ndipo umuyikirepo ulemerero wako, kuti khamu lonse la ana Israeli amvere. Zimafunika khamu lonse la ana Israeli lidziwe ndipo limumvere. Zinakangochitikira kumbali, anakhala mavuto ambiri. Chapter 27 verse 21 akunena kuti, ndipo ayime pamaso pa Elieza wansembe, amene amfunsire monga mwa chiweruzo cha ulimu pamaso pa Yehova. Ponena iye azituluka, ndipo ponena iye azilowa. So apa Mulungu chimene afuna pa verse 21 ndi chinthu ichi. Tikati tikumbukire Yoshua kapena Mose amene amagwirira ntchito ndi Mulungu, Mulungu amayankhulana ndi Mose masoni maso. Koma pamene palowa Yoshua chapter 27 verse 21 tsopano akunena kuti tibwerezenso, ndipo ayime pamaso pa Elieza wansembe, amene amfunsire monga mwa chiweruzo cha ulimu pamaso pa Yehova. Akufuna Mulungu anene kuti mene agwirira ntchito Yoshua ndi mene amagwirira Mose zipakhala kusiyana. Mose amayankhula ndi Mulungu masoni maso, koma Yoshua adzipita kwa Elieza wansembe. Ndi wansembe ndi amene adzifunsa kwa Mulungu, Mulungu adziuza wansembe, wansembe adziuza Yoshua. Zinthu zikusinthako pang'ono, ndipo zikusintha kunena choncho. Ndiyeno izi Mulungu anaziyika. Nchifukwa pa buku la Deuteronomy chapter 34 verse 10 amanena kuti sipanakhalenso mneneri wina oposa iye, oposa Mose. Chifukwa ndi chani?
Mose amayankhula ndi Mulungu maso ndi maso. Ndi akutipatsa zoti izi zimene zochitika Mose sulowa. Mose anapempha mtsogoleri anapezeka. Chapter 27 verse 22-23 akunena kuti ndipo Mose anachita monga Yehova adamuwuza, natenga Yoshua namuyimitsa pamaso pa Elieza wansembe ndi pamaso pa khamu lonse. Namuyikira m'manja ake nalangiza monga Yehova adanena ndi dzanja la Mose. Ndakuti Mose anachita chimodzimodzi. Anatenga Elieza, anatenga Yoshua kupita naye pamaso pa Elieza. Ndipo atafika pamaso pa Elieza tikupeza kunena kuti Mose akuti anambwerera nayenso pa khamu pa ana Israeli onse. Ana Israeli onse zimene zimachitika amaona. Panalibepo munthu amene samaona ayi, koma aliyense amaona. Ndipo pamene aliyense amaona zinathandizira kuti ntchito ikhale yosapula. Tikaona mu buku la Deuteronomy chapter chake cha 32 komanso chapter chake cha 33 timapeza tsopano Mose masiku ake omaliza anapita pa phiri ndipo Mose anamwalira. Anamwalira ali ndi zaka 120 ndipo anamwalira ali ndi mphamvu ndithu. Maso ake anali akuona, sanamwalire chifukwa cha ukalambayi, koma anamwalira chifukwa choti nthawi inafika. Chimodzi tikangowerenganso chapter 34 ya Deuteronomy akutipatsa chitsanzo, akutiuza nkhani imeneyo. Ndiye tikuona kunena kuti Mose wagwira ntchito yake bwino zaka 40. Pamene akuchoka sanangochoka, koma anasira Yoshua mtsogoleri. Ndakusirani izi lamulo la Mulungu ili, kugwira ntchito ndi awa zitere Israeli verani uyu. Ndi mathero a moyo wa Mose. Akuzokhalanso mathero a phunziro lathu. Taphunzira zambiri kuchokera kwa ana a Israeli. Taona zimene Israeli anachita, zimene amayenera kuchita. Koma pali maphunziro ambiri pa nkhani imene amene inu ndinenso tingaphunzire tsiku la lero. Loyamba, tizindikire kuti Mulungu amalanga ndithu tikachimwa, ndipo tchimo lathu limakhala zotsatira. Mose anachimwa, Mulungu anamulanga, inde anamukhululukira, koma tchimo lake linali zotsatira. Pali machimo amene Mulungu limatumuchimwira, Mulungu amatikhululukira, koma tizindikire amakhala zotsatira. Ndazi zinokho zokhala wakuba, wakagwidwa, akudula miyendo kaya manja. Mulungu akukhululukira koma suti miyendo imabwerera bei. Mwina wakatenga matenda, Mulungu akukhululukira ukhala mkhristu ukhoza kupulumuka, koma matenda suti achoka. Amakhalamo ndithu. Ndi chimodzi za Mose, sizotanthauza zoti mukupeza Mose sanalowe ndi kuti Mulungu sanamukhululukira ayi. Mulungu anamukhululukira koma zimene anachita zinali zotsatira. Zotsatira zake chati sokalowa m'dziko lija. Phunziro lathu lachiwiri, mtsogoleri wabwino sayiwala anthu ake. Mungozokhala mu mpingo mulazibusa, koma kuti tili ndi mtima ngati wa Mose ofunira mpingo zabwino. Palazibusa ena akamona pano patsopano kuti ubusa uno ndiko zosiya chifukwa cha zinthu zimene zoyendera, amasokoneza zinthu zonse basi. Koma mtsogoleri wabwino amakhala ngati Mose. Mulungu ndikuchoka, ndithandizeni kuti ndithandizirenso ena amene adzagwira ntchito imeneyi kuti adzagwira bwino. Koma mtsogoleri amene saganiza choncho si mtsogoleri wabwino. Phunziro lachitatu, Mulungu amamva ndithu zopempha zathu tikapempha n'cholinga chabwino. Mose atapempha kwa Mulungu kuti pakhale mtsogoleri wina, Mulungu anamuthandizira ndipo anapeza Yoshua kukhala mtsogoleri wina, mtsogoleri wabwino. Tikapempha pemphero lathu kwa Mulungu, tikapempha n'cholinga chabwino, Mulungu amamva ndithu. Unufotokoza cholinga chabwino. Si mapemphero onse amene Mulungu amayankha. Tikhale ndi cholinga chabwino. Phunziro linanso imene tingaphunzire ndi apa.
nthawi zina timatodziwa zinthu mochedwa kuti tasemphana ndi zinthu zabwino. Chipangano chatsopano chimaphunzitsa kuti kuli malo ena amene kuli kumwamba kuli mazunzo osatha, ndipo kulinso mbali ina imene kuli mtendere osatha, chisangalalo chosatha. Kwa ena zimenezi tikamafotokoza kapena Baibulo mafotokoza amangona ngati nkhambakamwa zongokamba. Tikazindikira koma mochedwa. Tamuganizireni Mose atangomusuzumiritsa dziko lija. Anati chani? Anati Mulungu ngati kotheka ndiloleni ndikalowe, koma mungati ayi sukalowa, usakambeponso zimenezi. Mudziwa kuti nanunso mungadzachoka pa dziko pano kuli malo ena amene akudikirirani. Mwatsoka ambiri akazindikira mochedwa kuti asemphana nako, ndipo sizikasinthikanso basi monga ngati mene zinachitikira Mose, sizinasinthikenso. Kodi inu mukachoka pano mukafikira kuti? Mukafikira kosangalala ku paradizo moyo wanu wonse, kapena mukafikira kwa mazunzo moyo wanu wonse? Chisankho chili ndinu eni wake. Phunziro linanso imene ndikaphunzirepo ndi chinthu yapo. Zinthu zikayenda mosabisa zimathandiza kuti anthu azilandire bwino. Pali zinthu zina zimene pa mpingo anthu amazitsogola amangofotokoza la basi panopa ndalama zimene apeka chaka chino ndi 230,000 koma mpaka ngati pano yatsala 22,000. Inayo yagwira ntchito za mpingo. Anthu sizinafotokozedwe bwino, sizinayende bwino, mpaka anthu amakhala mafunso ambiri. Kuchoka kwa Mose kubweretsa Yoshua, Mulungu anati usachite mwanseri, ziyende mwa ndondomeko yake, aliyense aone. Chifukwa tikamaoneka kuti Mose kapena Israeli inamumveranso Yoshua. Chifukwa nchani? Anaona dongosolo labwino. Kasankhidwe kena ka zinthu pa mpingo kapena kachitidwe kena ka zinthu pa mpingo kamaononga chifukwa kuti mwina sizinayende bwino. Mwangozipanga mseri wanga wafotokozera anthu kuti izi zili yonje basi, amakhala mavuto. Phunziro lomaliza imene tiliona apa ndi kodi ife pamene tidzachoke pamene tili pano pa dziko pano, kuti anthu otsala tidzafunira zotani kapena mmafunira zotani? Pala anthu ena popeza akamafuna ochoka amafuna zinthu zosawononge. Tiyeni tikhale ndi mtima ngati wa Mose, ngakhale akuchoka anthu okhala anafunira zinthu zabwino. Kodi ife tili ndi mtima otani? Tiyeni tiphunzireni kwa Mose, tiyeni tiphunzireni kwa ana Israeli. Ndikupita maphunziro athu ochokera buku la Numeri akhala maphunziro abwino, maphunziro othandiza, maphunziro ena oti atisinthe ife moyo wathu. Tiyeni tisinthe tichitepo kanthu. Kufikiranso nthawi ina pamene tikhalenso tikulowa gawo lina la maphunziro athu pa programu yathu ina Kudziwa Baibulo Langa. Mwakhala muli ndine m'bale wanu Vinjero Gondwe. Tikumbere programu imene amatipatsira ndali Longwe School Biblical Studies. Mwina tofunanso mapulogalamu ena okudza phunziro limene la Numeri. Nambala ndi yomweyi 0822766018. Tizatha kutumizirani pa WhatsApp, muzatomvera pa nthawi yanu. Ndiyamike Mulungu kuti anatilola tokhala nthawi imene yophunzira maphunziro amene 12 kuchokera buku limene la Numeri. Kufikiranso nthawi ina, Mulungu adalitseni nonse. Amen. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona ngopirira. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona